Ua li yog mej cov qhov mej hais no, lub yog kom meej, ua li kuv twb peb ntxov tau, kuv xav xav kuv twb tsis, lub kuam meej yog ib lub qhov rooj. Ua li luag puab hais yog lawv peb lub teb chaws kuam meej, kuam meej mas yog lub qhov rooj. Yus xav yus twb tsis, yus xav xav yus twb tsis paub hais. Tab kuv hais mej cov kwv ib txhia kev cai nyob lub teb chaws, yus yuav tsum sawv txug kawm kev cai Hmoob Lauj txuas ib huam. Yus xav yus twb tsis, kuv hais mej, kuv hais, kuv twb hu koj txiv tiag, tab yam fwv nyuag tub mas, tab yog ib huam sawv txug rau nyob teb chaws, tab yog thaum ntxov koj yim twb muaj dag zog, ib huam sawv txug kuj muaj dag zog nyob teem kib tim yus. Tab kuv hais mej cov kwv ib huam sawv txug, tab tham ib plag ntawm kuv yuav tau kev, tab yog mej cov txiv neeb ib huam, yog nyias txwm kuas ib huam sawv huam. Tab lawv hais yog ib huam los kuv muaj zawm, tab ib huam lawv muab nyob rau peb teem kib tim yus ib huam sawv txug, los muaj dag zog nyob teb chaws kuam meej. Li lub kuam meej yog hu cas ua, lub kuam meej lub qhov rooj. Tab yog mej cov kwv, mej twb tsis tu siab, tab muaj tej zag kuv tus yam kuv kev kev hais los mus li, tab yog txuj kev cai nyob teb chaws yus yuav tsum sawv txug rau lub teb chaws. Los muab hais yog kuam meej txhav huam tsum nyias vaj neeg. Li keb yog, ua li koj yam kuv twb paub mas, tab yog koj yam koj paub ntag.